Так, chat, jege. Короче, strim задержка qoyıp tasladım. Strimdi qaytadan ashtım, ya. Hesh qanday ne joq. Bolmay qalıw degen zat joq. Задержка degeni bolıp atqan jaǵdaylar sál bolsa hám keyinlew keledi. Sol gezde stream sniper degen zatlar bolmaydı ulıwma. Tak, jege. Tak. Tak, список на пропуск. Slotqa qaramaymız ulıwma. Короче, izbe-izlikte, ana jerde gruppa berip qoyıppın ba? Sol izbe-izlikte turıp alıń. Короче, ana aldınǵı bergen slotım ol qáte. Короче, izbe-izlikte turıp alıń. A, B, C, D qalay tursızlar? Soǵan qarap turıp alıń, jege. Qaysı komanda yaqshı, birinshi matchqa ketse ketti da, короче, ne qılıń. Так. Qaysı komandalar tolıq bir slotta jayǵasıp turıp aldı? Bizler boldıq deń, jeke. Bizler лишний игрок joq dep. Solar ptishka qoyıp shıǵıń. Ózim tanıp alaman сразу. Tek ptishka qoyıń. Kapitanlar jeke. Tezleteyik. Bergen slotıma qaramań, jeke, bılayınsha usı matchta kete beredi. Просто так. Ornıńızda turıpsızlar ma? Tórt игрок kirdińler ma? Sonı aytıń maǵan tez. Пошёл нахуй, блядь, альфа oynamaw kerek deydi, блядь, заебал. Пошёл нахуй, блядь, альфа oynamaw kerek deydi, блядь, заебал. Пошёл нахуй, блядь, альфа. Так. Ya, бля, заебал shıqtı ǵoy, anasın. Oynamay-aq qoyayıqshı, sheshesi. Nege kórdińler ǵoy, qaraqalpaqtı. Túsinbeydi, блядь. Бля, Jeke. Чё там? Tak, boldı. Assalawma áleykum boldı. Bárshege áwmet. Чё там? Birinshi mınalardı kórip jiberiń qáne. Tak, bárshege áwmet. Bizlerde birinshi match. Hámmesi sulı. Eplep baslap aldıq. Eba. Joqlarımız jaylasıp aldı. Endi jigitler kópten beri birinshi matchımız, soǵan jarasa qıyınshılıqlar bolıp atırıptı. Ну, olarǵa kóz jumamız da, toqtamaymız. Tak, E gruppa dem alamız, ya. E gruppa. Búgin Lyuromsha oynaymız. Tak. Uner, tak, zona qısqalıq. Jeke, kire almay qalsańızlar, или личный problema bolsa, ol sizlerdiń neńizden, atı ne? Kapitanıńızdan. Kapitanıńızǵa xabarlasań, boldı. Tak, bizlerde búgin turnir, prak emes, turnir. Kettik, Barshik Amet. Oy, respekt, kóke. Respekt igrokları. I bul jaqta Kings Power, respekt minus. Bizlerde jeke sál-sál boladı. Bolmaydı. Minus ta minus Stardan. Star degeni Agressari degen komanda, просто так men Agressari dep qoyǵım keldi. Barlıq zat tuwrı, birinshi match slo. Tak. Задержка bar strimde, 4 minut задержка bar, jeke, onı aytaman, aldınları aytpaytın edim. Házir strimde задержка bar. Kolya, KR Qaraqalpaq, házirde bir minus alǵan. Ays. Nok. Yarkosh. Tek turnirge registraciya qılǵanlar ǵana oynap otırıptı. Buǵan da jeke. Túsinip alsaq qoy. Respekt te házirde. Eki push ǵana qaldı. Eki kill. Meniń aytıp atqanım даже 4 metrge jetip beredi degenime jeke qollap otıramız. Kolya, Shutnik, Yarkosh. Mında. Kórdińler ǵoy, komanda ele много jıynaladı. Tak. Kóre. I mına jaqta Erkosh hám de igroklar, a? Ne istep júripti? Marko, Elham, Zero, Shoxa. Strim qaytadan ashıldı, sebebi aldınǵısın задержка qoyǵandı umıtıp ketkenbiz. Nichego. Bizden mujikiyler jarıp taslaydı. Tak, KR Qaraqalpaq, i respekt. I mına jaqta Qanteler, Kofein, Madara. Madara Team. Óziniń oyların kúsheytiw ushın endi baslap atqan jas komanda. Endi. Everest. I Ceza, bul Ceza Hunterlerdi. Но házirde bul komandanıń atı Kungrat Esport. Sol komandanıń atınan qatnasıp atırıptı. Ya, sizler kóretuǵın barlıq qaraqalpaqtaǵı eń kózge kóringen igroklar usı jerde. Ájel deysiz ba, Ceza deysiz ba, Frezi deysiz ba, Aton deysiz ba, kim kerek? Barlıǵı usı jerde jámlengen. Men de barman, jege. Kim ushın kórip atırsızlar turnirdi? Qaysı komanda? 16K, jege. Sizlerge minus bolǵan komanda kórseteyin ba? Ins Esport minus. Agressor bar. Reski, Reskidiń qollawshıları, álbette. Ájel. Mında Reski de endi jetip kelip, Kings Power. Tak. Tak, bizde de jáne info berip ótsek. Keyingi matchta A, B, C, E, D kirmeydi eken. Slow, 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 slow. Nege turnirdi bóldik? Sebebi bizler kóbirek prizovoy qoyǵımız keldi sizler ushın. I bizlerde qansha komanda jıynalatının i tekserip atırmız, i jaqında bizler úlken turnirlerge usılay, usılay start. Quday qálese. Sizler qollap otsańızlar. Tak. Bizlerdiń komandalar degen jeke hesh qaysısı bir-birine qorqayın dep atqan komandalar emes. Tak. Everest bul, X Power. Mına jerde Reski klan igrokları jabılıp ketti. Kings Power esabında. Killer. Kings Power'da Ájel hám de Herons minus, no, Killer esabında. Segiz kill. Kim bar eken? Madara team jabılıp ketti. Insiya Sport тоже. Agressor, da? No, Star qaysı komanda? Ебать. Xosh. NKS. Predator. Star. QR Qaraqalpaqta. Jeńis. Respekt igrokları menen túsip qalǵan qarsılas boldı. Degen máni ala alǵan. Qızlarımız da bar, eń qızıǵı. Qaysı komandalar qarsılas bolıwı múmkin? Komandalar jaylasıwı. Tak. Úlgere alamız, qoyamız. Alamız. Ya, ayt, kimdi kórsetsem eken? Bizlerde men mına jaqtı bir kórsetip bereyik, qáne. Давайте Sport. Insiya Sport. Tak. Insiya Sportta eki komanda. Tre. Shoxa. Так. Predator и Star. Starless pa, qalay sonday komanda edi. Joq. Alıp turǵan bolsa kerek bular da, da? Bir-birin alıwda. Nice. Predator. И zona anıq. Respect. Так. Komanda anniversary da degeni. Bizde taza komanda kóp qazası múmkin. Sebebi Star degen komanda kóp házirde. Enkeske qaraǵanda Enkeske úyrenistik. Enkes degen komandamız kóp. Nókis eSport, Kibersport. Predator. Kings Power. Raven hám de Berdaq. Bul da youtuber. Berdaq. Inse Sport тоже bar. Házirde 15, 14 komanda. Respekt. Fight. Resta. Da, tawsıldı. Kosmos. Hop. Mına óship janıp, jeke bul bag, taza обновлениede solay boladı. И QR Karakalpak. Kent Kenji igroklarına qarsı. Usılay. No, QR Karakalpak keldi. Kanteller. Deadly Squads, Nukus Family. Eń kúshli komandalarımızdıń biri, barlıǵı kúshli. Bul QR Karakalpak. Júrgen komandamız. Tak, Avena. Tak, Tem Qarekeń Nukus Familyge qarawda, al Deadly Squads bolsa Hunterlerge qarawda. Hunter emes, mınaw Hunterdiń igrokları bar. Uraki Sports. Al, Prezident, Vinchos Pitnok. Raven, Karakalpaqta. O, kim keldi? Kings Power, что ли? Raven! Raven! Еба, нахуй. Joq jerden подарка это, блядь. Raven. Berdaq, Ǵıjel, Hero. Bul da komanda 46 igrok. Avena! Ravenni kóp zat kútpedik. Degen menen ańsat emes. Bul pablik emes. QR Karakalpak ta jetip keldi az bolsa. Nokia, shutnik. QR Karakalpak ayırıldı. Deadly Squads. Toqtap turıń. Qáne, Uraki Esportta tórt kill. Esabında. Shutnik bar oyında. QR Karakalpakta ayırılmadı. Shutnik. Bul Tem Qarekeń emes. QR Karakalpak jeke úsh kill esabında bulardıń da. Shutnik это капитана. Biziń komandası ushın jan kúydirip atqanı kórinip turıptı. Ter shıǵıp atqan shıǵar ústinen. Ańsat emes. Kóriw ańsat. Olardıń oyının kóriw. Oy, ishinde bolsańızlar, waqıt degen zuwılda ótip ketedi. Nukus Family ne? Asıǵıp atqan joq. Bul Nukus Familydiń ekinshi komandası. Alısıp ótemiz. Simple, Neo, Arman, Feniks. Neonıń basshılıǵında. Tak. Egoist. Arman. Ясная Поляна bar. Qoldan kelgenshe jeke kórsetip atırmız. Degen menen basqa jaqlarǵa hám qaraw kerek. Statistika, anaw, mınaw. Kemiz qalay, Nukus Family. Qorıqpay. Murat Esportqa jaqınlasıwda bul jerde. Kim? Deadly Squad, Saka, Shutnik ne? Aveno. Bas kótermey jatıptı. Xanterler ne boldı? Xanter. Eva. 13 komanda bar. Eki qızıqtıń házir aldında. Zona kishiredi. Arman. Final. Прям final mınaw, jeke, final. Kim? Stariya, Jaguar. Aha, Stariya. Jeke zonalı qarań. Eba. Búgingi strim jeke sál neler bolıp atır, qáteshilikler. Degen menen. Aha, aytıp bolshıp. Murat Esport. Minus. Esport. Aha, Raven. First. Tak. First degen jazıw bar, qara. Gajiyev, Azatbek, Kosmos. Tak. Davay, bolsa. Bizler jáne de qızlarımız. Kesh kel dep tur ǵoy qızlardan. Jeke, qorıqpaydı ulıwma. Házirde top 12de kirip turıptı. Nilu, Kandi, Aura, Sanya. First Gajiyev. Fire. Freddy de bar, basqası da bar. Pre. Házirde 11 komanda, barlıq Yasnaya Polyanada jıynalıwda. Al, kire almay atqanlar bar ma? Assalawma áleykum. 99 Ruslan basshılıǵındaǵı komanda. Predator. Kajiya Fire. Zar. Fire Aurada. Kajiyev. Nok. Kim mında? Aura. Qızlar. Granata túse ma? Assalawma áleykum. Ya, ǵazǵana ol sen tásir etti, no, движение bar. Al. Rashid. Yaq. Everest. Everest. Al, qızlardı basım kiriwde. Qaray. Jaqsı jaylasqan ǵoy, Deadly Squad tawdıń basında. Degen menen AGR. Bire, kóremiz. AGR igrokları. Sen. Azatbek. Oǵan komanda alsaydı. Igrok úyge kirip bardı, qızlar. First. Kóremiz, ne isteydi qızlar. Ne lo? Qızlarımız meni soqıp aldı. DS. Ager. Da, Agerdiń basım qılıwı anıq edi. Basqa ilajı da joq. Egoist. Qaraqalpaq minus. Frezida 5 kill. Raven. Eva. Raven. Raven dep berdi. Bul Kings Power. Egoist. Ne boldı? O, Ager. Eki nok. Egoistten. Opa, jige. Qalay kóringende zor bolar edi ǵoy. Frezi hám de Everest. Bes komanda, jeti igrok. Bizde Ager, Qońırat Esport, Tiam Qarekeń, Kings Power hám de Shoxa. Qaysı jerde, a? Egoist. Aha. Predator. Jaqsı. Shoxa Predatordan bar. Predator, Ager, Kings Power, Tiam Qarekeń. Everest. Everest. Da. Komanda ushın jalın beriwde. Bir ǵana dua boldı bolsa Kings Powerden, qalǵanınıń barlıǵı solo. Eń qızıq, ya. Barlıq joq, usı solo igroklarımızda. Everest. Oy. Raven. Shoxa. Kings Power. Dua. Al, Egoist. Al, birge eki. DS. DS, что ли? DS. Kem bar eken. Jaqsı. Birge eki alıp tasladı. Tak. Strim qaramay-aq qoyıń, jeke. Задержка bar, 4 minut. Tak, bizde Egoist, Qaraqalpaq, Atom, Freze, Tiam Qarekeń. Top 1. Heroes, Ájel, Raven, Berdaq, Kings Power. Top 2. Ager, 1 kill. Top 3. Predator, 2 kill. Top 4. Qońırat Esport top 5-te 6 kill. First Clan jigitleri 5 kill menen top 6. Qaraqalpaq Shooting 5 kill, top 7. Nukus Family ekinshi komandası 0 kill, top 8-de. NKK Team 2 kill. Top 9-da Fire Family 1 kill, top 10-da. Rahim Sultan Ruslan. Aha. Bular 0 kill. Ruslan Team 11-orında. Star 3, 5. Tak, 7 kill. Star. Aha. Top 13-te. Kent Kenji 1 kill. Top 14-te Insiya Sport 0 kill. 15-te Respect 2 kill. Rez, Reski klan jigitleri 1 kill. Top 16-da Kofein Madara 0 kill. Top 17, top 18 Insiya Sport 0. Nikiyas Farik 0. Nukus Family top 19-da. Respect тоже. Bir основной komandası jáne 1 kill top 20-da. Egoist, Qaraqalpaq, Atom, Freze. No. Egoist, Qaraqalpaq, Atom, Freze. Tak. Bizde Tiam Qarekeń. Top 1. Так, bizde bılay. Bizler rezultat taslap beriwimiz kerek, biz qalay taslaymız? Tak, mine, rezultatlardı alıp aldım. Jege, kettik. Zero Raven, eń kóp kill alǵan igrok. Tak, Raven, i Shutnik eń jaqsı igrok, Egoist, eń aqırı kill alıp, komandasın top alıp berdi. Davayte, kettik keyingi matchqa. Tak, bizde pererıv azǵana. Bizde házir D gruppa oynamaydı, ya. Bir match dem aladı, solay, bes matchtıń ishinde hár bir gruppa áste-áste dem aladı. Prosto dem alıw ushın ol, komandalarımızdı áste-ásten retlestiriw ushın. Házirde azǵana intromız kóresizler. Buytpa, 23te bir adam turıptı ǵoy, qarashı, onı qalay kórip turamız endi? Buytpa, 23te bir adam turıptı ǵoy. D gruppa kirip júrmeń. D gruppa kirip júrmeń. Qasınan bileyin, jańa jibergende E gruppa oynamaydı degendey qılıp qoyıptı da. Qasınan bileyin, jańa jibergende E gruppa oynamaydı degendey qılıp qoyıptı da. Al, assalawma áleykum, jeke. Endi kelip atqanlar, bizler tún bolıwına qaramastan ekinshi match, Miramar kartası bizde. Qaysı gruppa? A, B, C, E gruppaları oynaydı. Tak. Jigitler, Ramazan sol oyını, Star komandasınan уже 21. Komanda что, kórip ketti. Orjan degen bir jetimek kirip ketken da, блядь. Короче, házirde bizde Eno, Flash, Deadly Squadis, TM Hurricane. Tak, Vision igrokları bar, Kev Official, Reski, KR Karakalpak, Insia Sport, Fire Ladies, Insia Sport, jáne de Predatorlar bar. Star, Star Anniversary, Respect, 99 Ruslan, i jáne de Respect komandası, Agyar, Kings Power. Bizde 20 komanda full. Sport komandasınan ayırılıp bizler. Tak, alıp berip ketemiz. Yana, aha. Сейчас, что делать? Tak, bizlerde. Что-то mına bizde Kings Power. Ну-ка, раз. Силбакс. Сообщает города. Ага. Силбакс. Ага. Так, так, так. Bizde de 99 Ruslan Team. Team Ruslan komandası. Hám de bularǵa qarsı Agyar. Agressors pa, qalay? Sonday. Birinshi márte kórgennen keyin jeke til kiymeydi bularǵa. Mine qarsılıq, bir-birine aparǵan dep atqan joq qo komandalar. Shamshet, iya, qashıp úlgerdi. Ager Founder. Silvanos. Yashir. Silvanos nok bolıwǵa jaqın. Eba, qashıp úlgerdi átteń, áreń. DBS quralı. E, molot qolda. Oy, qanday anıqlıq penen. Mine, nok. Agiar, bul jaqta sıyaqlı. Agiar komandasında jeńis. Tak, bizde 16 komanda qaldı. Tórt komandamız ayırıldıq. Respekt. Ha, NKK minus Fire Family. Fire Ladies pa, qalay? Qızlar, qısqasha. Res. Reske. Sizge oyda tolıqlay usınǵım kelip turıptı. DS, aha, Deadly Squads. Deadly Squads X komandası. Deadly Squadstıń ózi emes. Shıqtı. Alder Silvanos. Jáne de. Founder, DS, Ins. Bizde Nukus Family joq. Kurat Esport joq. Kózge kórinip atqan Kent Kenji joq. Sebebi olar bir matchqa dem alıp otırıptı. Olar D gruppa. I bizde de. Hayati, Nilov, Aura, Sani. Qızlarımızdan da topovıy oyınlar qanday nátiyje kórsetti degen. Bizge hayran. Slow mashinalar menen, a? Baylıǵıńızlar, a? Nilov, Hayati, Aura, Sani, Nilov basshılıǵındaǵı. Al, bular Ager, First Clan igrokların kórdi. Bizde de. Yaptı bu da. Ебать, mına bakten basıp ketip qaldı ǵoy. Yaqshı, bizdi alıp baratırshı. Júdá qátelikleri. GT Shark, Smoker, Bounty, Mutenov, bul kimler? KF Official komandası igrokları. Insiya Sport. Jáne boladı. 15 komanda, 52 igrok. Jaqsı. Bizde Respekt minus. Tak, bizde minus bolǵan igroklarımız benen tanıstırıp shıǵaman. Oyında házirde Ker Qaraqalpaq, NKS Flash, First, NKK, 99 Ruslan i Respekt. Respektten eki komandası minus pa, что? Yaq, bir komandası. Reske, sizler sorap atqan. Reskediń fanatları oǵada kóp eken. Da, Respektten Shuqa qaldı. Pro, Shoxa Marko. Ебать, mına qayaqta otır? Zona kishireyse qayta ańsat boladı ǵoy. Áten, DS ásten kirip kelip atırıptı. Killge. Mınaw tez. Aka. Donatordıń turniri, polnıy qatnassańızlar boladı. Tempa eken hám de DS qarsılasa. Sizlerge usınamız. Bizler qoldan kelgenshe alıp beriwge háreket etip, no PUBG anday ólip qalǵan igroklardı óshirip janıp, bizler menen tiri qalǵanlardı aralastırıp atırıptı. Ol házirde bolıp atqan bag. Mına DS Sherxan, basshı jaǵındaǵı DS Squad SX komandası Hayati Sherxan, Navati ma? Navati, Rasulbek, Ikram, Sherxan. Úsh karta búgin. Álbette, álbette. 14 komanda, 50 igrok. Sizlerge tolıq bılay usınsa boladı. Ha, что там? Agier hám de Ena. Ivelot Ilan. Caption, Vonik, Flex, Aza. Sıyaq, Caption, Vonik. Aldıńǵı kartamızda Tem Qarekeńnen top 1 kórdik. Jege. Zadержка bar, zadержка. Oo, qarmaqqa balıq túskendey boldı. Ejim. Agar. Founder. Evil. Qarasa, tórtinshi komanda. Júdá jaqın aralıq. Eba. Yana Caption, Chronic, Clemix. И jáne de kim bul? Kaf Official. Vision igroklar da bar. Бля, легендарный. Vision desek te boladı. Freze. Frezeden oyın. Kaf igroklarına qarsı. Eki kill. Mına jaqta Freze eki kill. Házirde komandasın. Bar eken. Freze, Ato, Bounty. Mutyanov minus. Donater Mutyanov. Bul jaqta Smoker. Qayda asıp barıwda? Men túsinbedim. Bounty. Shah. Да, loot bar, sebebi birinshi matchta tema bar eken, top 1, 14 komanda kirdi igrok. Inze Sports. Tornado, Kazanbas, Usa. Qańǵıbas. Dálke qásiyetsizler, minustan jıynalǵan. Álbette, Ásel. Fraze. Kim tanıydı Frazedi? Aton. Egoist. Karakalpak. A, Egoistte birdeńe bar, что ли? Kim? Старый komandası. Sizlerge mınday paytlarda usınıp islep turıptı. Rezko, Insiya Sport. Qańǵıbas. Bir ózi. Bitta oyınlar. Rezko tárepinen basım. Insiya Sport. Rezko. Fatya da bar sostavında. Fatya, Boss, Closer. Insiya Sport sonda jan beretin sıyaqlı. Ele aptechka bar ma? Aptechka. Aptechka joq. Eba. Minus. Insiya Sport top 10. 13. Vision. Usa. Ústinde desem. Turnirde oynamasań, qayaqta oynawıń kerekseń endi? Kapitan. Twist. Eba, mında, mında, mında. Tak. Komandasında úsh nok baradı. Уже birewi minusqa ushıraldı. Al, Usanı turǵızıw kerek. Ryzen. И mına jaqta kim? Insiya Sport. Eki legendarnıy komandamız gezlesiwde. Kapitan basshılıǵında. Dakiya, Nukus, Legenda, Kapitan, Kusa, Rayzap. Jahan. Da, Dead Squad, Fire Family qarsı. Oy, Twist. Oy, lak. Nukus, aqırı игрок. Mında ǵoy. Tamasha. Nukus, Nukus, Nukus komandaları jáne olardı jawıp alsa, usı jerde jeńiske erispese, ol qıyın. Rusa hám de Risingke qarsı. Turǵızıptı. O, Nukustı janaz. Minus. Rusadan. Tochkasın qoydı. Insi Sportqa ne boldı? Olar otırǵan jege. Múmkin, qollap aytqanıńızdan. Bul jerde Agiyar. Odan Jasik, Psix, Yashar, Yashar. No, kill. Saldı. Ryzen 7X ayttım ǵoy. Gruppa jáne de. Shıqtı. Eń aqırı игрок. Oy, kóz aldımızda ǵana. Top 9 benen joq boldı. Star. Qaysı komanda? Jáne jeti komanda qaldı. Barmaq kórinedi dep oylaymız. I jáne ornına otırıw ma? Ornına shashıp turıp ketedi mınanday qızıq oyınlarda. Tórtinshi komanda rezultat kórsetip atırıptı. Ager. Agerde házirde 11 kill. Vision. Zaryak. Tak. Bizler sizlerge tóbeden olarǵa alıp keliwge háreket etemiz. Bul jerde Kings Powerdi kórip turıwımız kerek. Raven Heroes, no. Jaqsı. Jańa da birinshi matchta top oynap bergen eken, bar eken. Evil Notilon. Agiar da jetip keldi. Jaqsı killdi qılıp atqan. O, jaqsı. Fighter gruppalarǵa iye Evil Notilon da. Usı da. Agiar. Ya, ya, bar eken. Vision gruppaları. Legendarный, Nelly Squad, turnir kórgen komandalarımız. Al, Kings Power haqqında hesh nárse aytıw joq, jigit. Tak. Top 5 komanda. Kim kúshli? Sorawǵa juwap izleymiz. Bular juwap beredi házir. Tak, Jernok. No, jaqsı. Jartı polyanı почти. Tem Qareken ne isteymiz? Tem Qareken даже, no, jáne top tórtte Naqt, Kings Power, Dead Squad, Ena. Top tórt komanda. Aldında ele úsh match bar. Granata, Kings Power minus bola ma? Hayat, iya. Járdem ǵoy. Berdaq, qaraqalpaqtıń qolda, Kings Powerden jaqsı. Júris boldı. Jaqsı, no, Kings Powerdi kóriwimiz kerek, álbette. Tórt kill, Ajel. Komanda kapitanı nok, i Berdaq тоже nok. Kings bol, Tem Harikenge. Raven. Oy, birden eki nok. Hám de Egoist shalajan-aq boldı. I Fraziya. Oy, jáne nok. Raven ne islep tasladı? Raven, Raven, úsh kill. Atuan i bul jerde qızıq. Rasulbek Eliskon Sianaǵa bardı. Kings Power i Frozen. Güzel. Mına jaqta alıp bergen jaqsı dep oylayman. Jáne de. O, kishkene kameradan kórip atqanıńız Raven. Rossiyaǵa qarsı. И bul jaqta Evil Not Alone, Deadly Squad igroklarına qarsı. Endi Teamfarikenge aldınǵı matchta komandalası kórsetken qúdiretti Frazi kórsetiw kerek. Frazige isenediler. Qollap atsańızlar boladı. Raven. Тоже kórsetip atqanım joq. Mınday, bılay kórsetsem jaqsı boladı. Jaq, tórt komanda. Evil Not Alone, Death, Teamfarikeng, Kings Power. Ravenda ahvol qıyın. 6 kill. 1 minus 10 boladı. Kings Powerden kambek boladı Teamfarikeng ushın, если Frezi de ózi alıp kete alsa. Almay qaldı. Oy, Frezi juwap qaytara aldı. No, top 3 naq Teamfarikenge. No, ahwal qıyın, degenmen qarsılas komandada 3 igroktan bar. Frezi. Mına jaqta Ikram. Frezi de 4 kill. Frezi oyınnan shıqtı. Teamfarikeng usı jerde toqtatıwǵa májbúr boldı. Evil Not Alone. Ayamay tereklerdi ekken eken de. Ikram ses bermey. Komandalar bir-birine degen. Flemex. Komanda kapitanı. Caption. Zona qısqarıwda. Caption. Aha. Rasulbek, Hayati, Rasulbek. Aha. Ikram. Bul Deadly Squad sostavı házirde. Evil Not Alone. Navati, Hayat emes. Uqsas eken atı. Navati. Strash. Nos. Bul segizinshi zona. Ikram. Komandasında 7 kill házirde. Evil Not Alone'da 3 kill. Caption. Mına zona endi. Oy. Qanday aqıllı oylar. Asıl joq. Evil Not Alone hám de Deadly. Ikramnan, Ikram kúlip bardı ma ne? Что? Почти jaqın. Ne bolıp ketti? Eba. Короче, bizde nátiyjeler: Evil Not Alone, 4 kill, топ 1. Так, bizler ózlerimiz rezultattı aldıq. Так, sizler menen rezultat esittirip ótsem. Evil Tilo top 1. Bul ekinshi match. 4 kill menen Edis Kvares. 4-7 kill, top 2. Tem Qareke. Tem Qareke. Так, top 3, 6 kill. Heros, Ajel, Raven, Berdaq, 7 kill. Jasik, Yashar, Founder, Pse. 12 kill, top 5. Frozen, Ryzen, Rosa, Twist. 12 kill, top 6. Starix. Starix ili Starlix teń top 7. 4 kill. Jaqsı. Predatorlar. 38-de 1 kill, Respect 0, Insi Sport 2 kill, Fire. Fire Ladies desek boladı, tolqı qızlar komandasında 2 kill. Top 11-de Reske igrokları 6 kill. Top 12-de kill jaqsı. Insi Sport 0 kill. Top 14-te KF Official 0 kill. Top 10-te 107 mek kirip qoyǵan. Burst 3 kill. 95 Ruslan 0 kill. Respect 0. 899-da Kiar Qaraqalpaq 0 kill. Top 20-da No, NKS Flash igrokları 2 kill Timurda. NKK Team 21-orında 0 kill. Avian Lotilo 4 kill menen top 1. Ekinshi match. Ryzen. Eń kóp tutılǵan igrok 7 kill. Twist. Eń jaqsı igrok. Yana Fleming aqırı kill alıp komanda ushın eń kerekli top 1-di alıp bere aldı. Jaqsı, tez. Tak, jeke bizler kóp kúttirmey, Erangal kartasında baslap jiberdik. Tak. Chaos. Aha. Bizde kim, kim? Star Predator. Eba, нахуй. Kóremiz. Tak. Star Buchiyo. Tak. Buchido. Buchido ma, qalay? Buchido, da. Star Yang. Давайте. Predator. Oho. Тес это. Тайм. Что сделать? Star Yang. Predator. Kill sanı úshew. Star Yang, aqırǵı igrok bul komandası ushın. Biraz ǵana qıynalıwǵa, ter shıǵarıwǵa. Endi áje maǵan uqsap, ómir boyı strim qansha qılsam da, jeke, qansha strim qılsam da, вообще ter shıqpaǵan edi. Sonday qátelikler bar, ózim bilgen qátelikler. Oy, Star Yangnan qanday, ебать, jalǵız bolıwına qaramastan. Bir, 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 bir. Bizde 17 komanda. Degen men minus qılıw kerek qoy. Juwap qoy bu. Starlestıń abıroyı ǵoy bu. Давай, Yang. Bounty KF Official komandalarınan júres. Biz onı tawıp alıp, alıp beriwge háreket etemiz. KF qayda start? KF Official, aka. DS. Aka. Ana, NKS, Kings Power. Bizde toldı. Jarısh qal. Salom aleykum. Madara. Bul trenirovka basqıshları situaciya Qaraqalpaqstannıń ózimizge tán turniri hám de Ózbekstan menen birge shólkemlestirip atırǵan turnirimiz bar. 100 den aslam komanda bar. Bul jerde 1 de 8 den baslanıp, tolıq streamda ózim. Sasuke, Madara, 24-komanda. Madara Team. Team, Madara. Crazy. Team. Team, Smoker. Shark GG. Degen menen házirde KF Official quramında. O, qanday? Madara komandasında bir minus. Al, kill Bountyda. Bize Sherzad. Hajime. Bul jaqta NKK Team. Biziń eń kúshli komandalarımızdıń biri bularda. Madara, Aytpas qara bularda. Nege bunday qásiyet eń qaraqalpaq igroklarında bar? Qásiyet arqalı qoyıp alsaq ta boladı komandalarımızdı. 16 komanda. Hesh kim. Hámmeden úmit etip otırıptı. Madara minus Bounty tárepinen. Ashıwda Tribunal. Tribunal. Qanday? Tribunal, да. Точно. Bizler jáne de. Buyırtpalarımızdı alıp kóriwge etemiz. Bul jerde kórdik. Endi, ya. Madara hám de bul jaqta Predator hám de bul jaqta, bul jaqta. E, anada, e, anada minus bar. Что? Kimler? Vision igroklarman. Ayttım ǵoy, Vision igroklar. Eń kúshli komandaǵa barıp topılıs jasaytuǵın. Star X komandası minus 3 aldı Predatorlardan. Respekt. Еще успеть, так. No, Founder, Agyer. Killsiz shıqpaytın Agyer házirde. Kimge? Kurat esportqa shıqtı. Birde Founderdiń ózi qaldı. Special Speed. Qanday, кажется. Túsedi, túsedi. Everest. Oy, Everest epledi. Toltay alıp bere almay qaldı. No, Founder. Portalay zat bolıp ketti. Winchell Speed nok. Уже minus. Tezata nok. Aha, bizde 15 komanda, 46 igrok. Bir-birin minus shıǵıp bolsa kerek. Evil Tilan, Vision igroklarınan minusqa shıǵıp otırdı. Так, bizde tek ǵana Caption qaldı. Или Volnik pa? Volnik. Caption qaptı, kapitanı qaptı. Evil Tilan. Bılay beresiz, aha. Bul jaqta Daily Sconis. Top ekinshi orında. Insiya Sport ta bar. Jaqsı, bir-birine mas qarsılaslar. Mına bul jaqta fight basıldı ma? Respekt te bar. Rezultat kórsetiw kerek. Ochko júdá kerek Respektke. Так. Daily Sconis, Insiya Sport. Ну, hesh qaysı komandamız bir-birine qorqıp ketpeydi. Смело, hámmesi de bir-birine úmit ete aladı. Boldı, tamam deytin zat joq hesh qaysı komandamızda. Reno. Insiya Sport jaqında Daily Sconis klublar da bar. Ne? Israel. Tornado, Kazanbas, USA. Hám bul jerge kim keldi? Assalomu alaykum. Сука, трибунал. Трибунал. Ne islep bere aldı komanda ushın? Qáne, kóremiz. Menen birge. O, isin sezdi. Bul Deadly Squad islep qoyǵan sıyaqlı. Sasuke. Aha. Nabatidan oqıldı, e, ba. Rayona, Rayona. Tak. Az bolsa, bul jerge Murati Sportta jetip keldi. Eki kill. Komandasın qutqarıp qalǵan Everest bul. Hám de biz bir. Bul DS. Hám de Kanteler. Erangel, Miramar, Erangel, Miramar kartası. Ózbekte videoları. Ceza. Inse Sportqa qarsı. Oy, tornado. Usa. Rema. Ceza. Ceza tárepten bolıp keldi. Aptechka urıw kerek. Eba. Bilesizler sonday fishkanı. Ceza úlgere ma? Da, úlgerdi. Ózimizdiń bilgen kontent meyker Ceza. Oy, Ceza tárepinen, Usa! Inse Sport, davayte, oyın kórsetiwimiz kerek ǵoy. Qáleseńizler, ózlerińiz top один ala alasızlar ǵoy. Endi qıyınlaw. Inse Sport. Kim qaldı? Kazanbas! Komanda kapitanı. Ne istey aladı? Eba. Ceza, bildi. Qorqıw kerek emes. Hár dayım da juwapkershilikti ala alıw kerek ózine. Komanda kapitanı. Super. Hám bul jaqta DS, 15 komanda, 41 igrok. Murat Esporttan tribunalda bar. Sasuke komandalasın esep turıp. Hám de budan da artıq bizde komandamız bar. Minus boldı. NKK Team da kirip keliwde. Что там? Gap. Kings Power, Respect, Vision. Ne zona, anaq. Inse Sport. Venom тоже. Ceza. O, Nukus Family, что? Aydan atıyor, Caption, qay jaqlardan keldiń? Ema. Aha. Bir jerde turmaytın Ceza. Bizge oyın kórsetiw kerek, álbette. Bul jaqta Caption. Predator igroklarına qarsı. Ne isteydi, davayte. Bir nok, Saga. Mına birge tórt jaǵdayda Caption jaqsı shıǵıp kete ala ma? Level atılǵan. Ekinshi matchta top один alıp edi. Но úsh minus уже. Everest, сука. Цезарь. Oǵa, Cezar. Úsh, tórt, neshe, jeti, toǵız kill. Top. Topqa kire almay, 13 komanda ishinde. Arman. Uz Family. Dawısımız shıqpay qaldı ǵoy, eba. Arman. Respekt boldı. Jańa videolardan eki bar. Vision igroklarda. Ha, bar. Quday jaqsı. Kadambas. Respekt igroklarınıń eń kózge kóringen igrokları. Ey, Respekt ne boldı? Ózine kepti ǵoy, mine, tórt kill. Al, sizlerge usınamız quwanıshlı jańalıqlardıń biri. Respekt. Super, Saga, Sardar. Rayzan. Ájel nok. Ájeldi kim nok qıldı? Inspire. Berdak. Rayzan. Ekewi de birdey momentte Tuis hám de Shoqqı. Tuis, Vision. Shoqqı, Respekt. Jámlengen Respekt. Házir Ema. Kóremiz. Ruslan. Raydan, Berdaq. Tak. Sar. Ken, igroklar arası. Star, Tarex. Bul ózi házirgi match solo igroklardıń kúni qusaydı. Úsh kill. Ey, ayna ayttım ǵoy, Inis Kazan bastanda. Tuizm. Ol лишний droplarına qırsaq. Kishileri shıǵadı. Сразу отдавать etedi. Killshot'ta kórip tursańızlar. Ekinshi komandadan Starex лишний droplarına qarsı qorqpay fight qılıp atqanda bizden qalıp atırmız. Házirde bir nok. Eba, kim? Des. Jolın tosıwda. Minus. Bul jerde top 10 menen toqtatılǵan májbúr boldı. Star igroka. Respekt, что ли? Shuqı. Kel, kel, jedi. Bir ochko. Yes. Islam nok. Minus. Ekinshisi. Evo. Hám de, jáne de respekt deydi bularǵa. Oke. Respekt, respekt deydi. Oke, Kartal, bratan, eki kill. Mine, aynada shıǵa qoysa eken bular, e? Shıǵa almaydı. Respekt bir jerge kelip qaldı. Почему Ryzen bizde так, игрок Ryzen, no? Vision igrokları. Vision desem, Ryzen menen Rusaq qosılıp ketken. Vision. Ortaǵa kirip baratqan sıyaqlı kórine beredi kartada. Kings Power'da. Mına uslaytın jer bolsa, kúshli komandalardıń barlıǵın Vision igroklar uslap otırıptı. No respect. Vision jaqsı jaylasa aldı. Úmit pe? Ele bul jaqsı oylaw qásiyeti me? Minus Esports. O, Jahan DS igroklarınan Everest penen CZ bir tochkada otırıp, biraz jerdi shayqadı. Respekt. Bir jerde ещё. Jahan zonada. Komanda ushın. Boldı. Давайте. Jańa ǵana qarap turıptı, sezon bul. Так, DS. Bizde bir kill. Kartal. Joq, ólgen sıyaqlı. Respect. Oy. Respect, please. Respect. Shuqqa. И Sardar. Hám de az bolsa jáne de júrisler. Kartal. Win. Okey. Ájel. Kartal. Yo'q, sonda Wins, Kings. Oy, Everest, Kóken oqıwda. Everest jetip kelgen eken, kimseń? Everest, bul jerde Respect igroklarımız qoshıldı. Bir emes, eki komandası da Cezar. Bul jaqta Everest Kings Powerge qarsı. Cezar bolsa Vision igroklarına qarsı bolǵanday. Ańsat emes. Tak, jáne de bul jaqta Frozen. Vision igroklarınan. DS igroklarınan. Frozen. Oy. Oy, oy. Everest. Frozen. Чё там, Frozen? Everest, óziń problemań ózińe jetedi ǵoy. Qoyıp turǵan sizge komanda. Kurat Esport minus. Vision. Давайте. Kings Power TV. Давайте, jazıp boldı, a? Bul belgisi. Vision igrokları. Birge bir. No, komandasında qalay igroklar emes, no, Twiz de bar eken тоже. Eba, Twiz házirde jetekshi bolıp baslap atırıptı. Degen menen Navati de bar. Áje. Nok. Usa. Jetkerdik. Bul jaqta Navati тоже. Jaylastı da. Eba. Usa. Так, úsh solo desek te boladı. Hayros minus. Ájel. Assalawma áleykum. Minus Ájel. Vision igroklarınan ayttım ǵoy, Vision. Kings Powerdıń Ájeli boladı dep. Kings Powerdı jaqsı baqladı, á, dep. Aytıp ótken edim degen. Navati. DS ushın jáne de top 2. Oy, сковородка, что ли? Ózine isenim, bunday Vision igroklarında. Ewa, qızıq oyla bul. Tak, bizde sulıw oyınlar izbe-izligi. Ryzen, Ryzen. Bolsa, Twiz. 7 kill. Топ 1. Vision, молодец. Bolsa, sanı jaqsı insanı. Ikram, Jahan, Navati, Rasulbek, Delis, Kades. Top 2 arasında Kings Powerden. Jáne de topta kórip turmız. 8 kill, top 3, Everest, Avena, Ещё. Murat Sport, Everestten 9 kill. 15 kill komanda esabında. Kartal, Bratan, Koke. Top 5-te 2 kill. Arnazar, Qazanbas, Uza, Reno 2 kill. 1 kill Qazanbastan. Respect, PS 7 kill top 7-de, NKK 5 kill, top 8-de. Islam, 05 KNG, Uza, top 10-da Starix 4 kill, NKS, Family 1 kill, top 11-de, top 12-de Predatorlar 3 kill, Shah, Smoker, Bounty 4 kill, top 14-te Madara Team 0 kill, Evil 0, Jasik, Founder, Yashar, Psix 1 kill, First Clan igrokları 0 kill. 17-te Frozen, Ryzen, Rusa, Twiz, 7 kill, Vision, top 1. Toplaymız. Everest eń kóp kill qılǵan igrok, álbette. Smoker bolsa eń jaqsı igrok. Rusa, ya, killer komanda ushın достойный túrde ózine isenip top 1. Tabaqlardı ılaqtırdı ǵoy. Чё там dep. Так, men da, endi bro.